Lutinna, won gang ma tye ka yweyo oye wek ati ki kare me jolo latinwa Noban Mao ki me loyo kwir ma lawor mac gucito iye Mbarara. Ladit wonwa ma itye kwedwa ma ijolowa i gang kany, an tinni abino i dye bar acito apenyo pingo jolo meya peke i dye bar. Pien aa ki Kampala abino gudiko atyeko nomination-na maber. Ci ka wun wubino i paco, pe inen ni obedo gap. Amito waco ka maleng i cawa-ni wun lupadee ma wupong kany, ni myero wunge ni yubbe eni wan lutino padee wabino kacel me ribbe ki ominwa meya ma tye i buc, ngat mucito neno meya eno ocung en. Ka dong acito ka tweyone, amito waco omera meya eni edugo en, wan wabikwanyi wacwali i opic. Gum maber nino piri ongwen en oneko wa i kiret-ti, an aye abireto ya en lanywar-ni. Dong ka tye kumeno, pi cawa ma obedo pe, MC, amyero awac ka maleng ni lupadiri ka oneno te posta pa Largo, gicoyo ni lupadiri okeco pi Largo, pien i kare ma atye i opic miyo nino onongo tye. Pingo olange kuman lupadiri? Ladit Reverend Father apwoyo jolowa, President General Mao ki tim ma megi, ludito ducu pa DP, lupader ki wele mulimowa muruba. Nyinga Alfred Akena, alimo Fearless Kilama, kimiya cawa i nino ma cik pe ye, kimiya cawa acel aloko kwede kacel ki won kom me ajan ma gin weng obedo i buc. Acholi, wan oywayo pekowa ki komwa pien wiwa wil i gin mukato angec. Ka kobedde wacito gamo mor-ri ki i ode, wakelo i ot yaka wapo ma dong tika mwodo cekwa. Mon ki co ducu tika koko pi wil wic. Wil wic kelo to. Wil wic miyo dano neno can. An alego ni Fearless Kilama kacel ki lutino ma tye opeke gangi ducu, Lubanga kudwogo giko weng. Lutino 18 pud tye i wi ngwec. I kine tye iye Okumu Kilama, kancila abic me Pader Town. Pe obitimme. Anga ma onongo kwiya ni obwoya Fearless pe latela? Lupader an alwongo nyinge. Anga ma onongo kwiya ki pader? Waweko lokke i kugit kany, pe dong wanwoyo, wamiyo wun otela ma bino ni i ceng akena wek kuc odwog i pader. Acako pader, pe kiromo balo pader ki i koma. Lubanga myero wugum.